Good afternoon makosana kunja kuti kuzungulira nkhani yokhuzana ndi maternity care yomweno yapangisa zona kuti mzimayi amene amayembekezera ndekuti waluza mwana amene amayembekezera ande nkhani imene yachitika pa chipatala chachikulu cha boma la Mwanza kapena kuti Mwanza District Hospital. Ena beto kumazafunsa kuti kodi chachitika chenicheni ndi chani ayinditso makosana nkhani ndiyonena kuti kunali kafukufuku amene anachitidwa afternoon ndekuti kudabwera dandaula kuchokera kwa mayi amene anali woyembekezera kumano nkhani yake ndi imeneyo ndithu waluza mwanayo watisiya posatira kuti anthu achipatala kumeneko ogwira ntchito ku chipatala asanathe kuwasamala amayi amenewo. Nkhani yake ndizonena kuti amapanga demand bribe anthu achipatala amenewo andi ma details amayi amenewa omwe ndi victim sanathe kuwayika poyera potengeranso kuti nkhani imeneyi kafukufuku ali mkati komanso pofuna kuteteza family ya amayi ameneyi komanso legal proceedings ndi chifukwa chake victim ameneyi ma details ake sanayikidwe poyera. Nawo sinaliyo ndionena kuti mzimayi ameneyi akuti anachokera ku chipatala chimene chimadziwika zona kuti kunene kude kumeneko boma la Mwanza kupitano ku Mwanza Decho afternoon ndekuti inali liflo imeneyo zimene zikuthandiza zona kuti ku chipatala chimenecho cha kunene kude anaona zonena kuti panali ma complications enake amene amafunika attention ya ku chipatala chachikulu chimenecho cha Decho. Nawo atafika ku chipatala chimene cha Mwanza Decho kunapezeka zona kuti ogwira ntchito kumenekoko kande kuti ndi a maternity department anapeza zoti amapanga demand ndalama zokwana 200,000 kuti no amuthandize mzimayi amenewo andi mali zonse amene amankapereka amene amapereka ndionena kuti informal payment imeneyo ikhala ngati kuti ndalama yolipira potengera kuti ati mzimayi ameneyo medical checkups yake ndekuti samachitira kumenekoko ku chipatala cha Mwanza kapena kuti skero ndekuti samachitira kumeneko ndekuti pa zifukwa zimenezo pamene amapanga demand money extent ndeno akupitiriza kufotokozera kunena zona kuti after kudimanda ndalama imeneyo ndekuti achibale anayamba kusakasaka ndalama imene maziwa anthu kuti achokera kumudzi anayamba kusakasaka kakuti aponda pati abwereka kuti ndalama imeneyo kuti no apereke ndi cholinga choti mzimayi amene andi thandizo la umoyo. And then pamene no ndalama yomapezeka kukapasa anthu amene akuchipatala anazapezeka zonoti kuyamba kumuthandiza so chifukwa cha subsequent delay ndi ma complications amene anali ndi mzimayi ameneyi zinapangisana zoti mwana ameneyoyo amwalire due to fatal distress. Ena amazanena zona kuti suffocation ena mwina akumaza kamba zoti kubanika choncho and after zitachitika zimenezi out of human ogwira ntchito amene wanapeza zoti anapereka ndalama yokwana 90,000 akuti kwabwezera anthu amenewo meneno analuza mwana ameneyo kupeza zoti noti akuchosapo 10,000 akuti no yothandizira zina ndi zina imene akupereka kumeneko. Honestly nkhani iyi ndiyomvetsa chisoni kwambiri andino kuti muone zimenezi zitha kupeza zoti amene amachita zimenezo ndikuti mwina ndi azimayi amene kumanena no kuti inuyo how do you feel mutakhala zona kuti ndinuyo mukumana ndi nyengo ngati imeneyi mungamve bwanji munthu amweneno 9 months wakhala akuyembekezera mphaso kupeza kuti kumapeto wake kumazatherano mu nyengo ngati zimenezizi so pathetic. Nawo posatira zimenezi zinapeza kuti nkhani yakafika no kwa director of health services ndi amene wazina kuti ndi Anthony Chafunya amene no apeza zoti ambano kupanga kafukufuku ndi timu yawo kumeneko ndezi kuoneka kuti atapanidwa ena mwa ogwira ntchito amenewa ndi amene amazapanga confess kunena zona kuti amaona ngati ati munthu ameneyo ndochokera ku dziko la Mozambique that's why amapanga demand ndalama imeneyo zomvetsa chisoni kwambiri. Anthu ogwira ntchito mzipatala wawo akumaonjeza kwambiri zochitika nawo potengera ndi ma work ethics komanso misconduct ma staff amene apanga zimenezi apangatu violate core principle of medical council of Malawi code of ethics and iwo ngati ma employees zinthu zimenezozo akudzitsata bwinobwino code of ethics amenewo chifukwa tu tikapita kuma code amenewo amanena zona kuti ogwira ntchito ku chipatala legally komanso ethically bound kupanga prioritize life saving treatment kwa ma patient amenewa makamaka ma emergency regardless of kumene amachokera patient ameneyoyo aya ma previous checkups as long as anthu amene ali pa duty akuyenera kupanga zinthu zimenezozo andiso zopanga charge service intended to be free ndi disgraceful conduct potengeranso ndi act ya ma medical practitioners komanso dentist so zama bribe chanchane zimenezozo ndizosaloledwa ndizophwanya malamulo andiso claim imene akunena amene ogwira ntchito kuchipatala kuti anampanga deny health service potengera kuti originality yake ndi ya ku Mozambique kapena kuti mwinaso amapatengera kuti anachokera ku different health center zimenezonso anaphwanya ufulu wa amayi amenewa kumbali yokhuza ndi thandizo la zaumoyo. Chinthu chinanso ndichonena kuti dziko la Malawi ndi dziko la Mozambique anasainirana cross border health agreement imeneyo inabwera posatira kuti dziko la Malawi ndi dziko la Mozambique anapanga share borders malo ochuluka kwambiri and pa zifukwa zimenezi anasainira kunena zona kuti anthu amene ali
nzika za maiko amene wakande kuti Mozambique ku Malawi kumeneno akuona zona kuti atha kulandira thandizo la zaumoyo mwansangansanga pamene pali pafupi atha kupita kumeneko kukalandira thandizo la zaumoyo. So ngati zinthu zimezi amazidziwa komano kumachitira dala kuphwanya malamulo ndi cholinga choti apeze ndalama zachiphuphu ndekuti ndi zosayenda zokhazokha. Andinso potengera ndi force pretext ya anthu amene to extort money ndi kuphwanya malamulo under international humanitarian standards komanso health policy yomweno imafotokoza zonena kuti ma emergency maternity care imayenera kuperekedwa kwa wina aliyense amene ali mu labor afuna kupewa imfa imene zimabwera chifukwa cha labor. Ndipo tengera kuti kuli investigation imene akunena zoti kuchitika kumeneko zosatirato za investigation imeneyo zindi kuthekera kunena zona kuti ma employees amene watha kukumana ndi dismissal kuti no employment yawo ndekuti ayipanga terminate. Komanso pali kuthekera kunena zona kuti mabungwe ngati a medical council komanso nurse and midwives council atha kuwapanga strike off anthu amene kuti asazapangenso practice medicine kapena nursing ku Malawi. That is potengeranso ndi zomwe zingabwere ku investigation imene kuchitikayo kuphatikizanso pamenepo ndekuti anthu amene atha kukumana ndi ma criminal charges ngati manslaughter potengera kuti anthu amene anapanga za negligence ndi paja penal code imazakamba bwinobwino pa section 246 nkhani yokhuzana ndi mada makamaka amene apangira hando nkhani imeneyi ku chipatalako. Kuphatikizanso pamenepo ndikuti abungwe lija la SCP atha kuzafinyanso anthu amene nkhani yokhuzana ndi bribe ndi zina zotero. Ikasatiranso bwinobwino nkhani ngati zimenezi tinaona posachedwa pakuti mtsogoleri wa dziko apita Mutharika pa 16 February 2026 anazapanga issue executive order imenenso inali related ku nkhani ngati zimenezi. Unfortunately tinaona kuti ambali ya chipatala anazathamangira ku bwalo la milandu kumene anapasidwa injunction yonena kuti executive order imene isagwire ntchito. Andinso mwezi wa March omwewo schedule paper 7 March chaka chimene cha 2026 tinaona kuti andona azaumoyo Hamadeso Baloyi anazapita ku chipatala cha Bwaira ku Lilongwe kumeneno anazakhala pa queue ku nthawi yayitali kufuna kupanga appreciate mmene anthu akumana ndi ma challenges akapita ku zipatala za boma. Andinso tinaona zimene anayankhula mu report imene anazafotokoza zonena kuti even atangofika pa gate mlonda pamene popo amapanga demand ndalama yokwana 10,000 ndi cholinga choti akhale kusogolo ngati afuna kulandira thandizo la zaumoyo mwansanga. So muli ma shortfalls ambiri ndithu kuti aboma ali ndi ntchito yakulu yoti agwire in order to address ma issues amene wawa hayi mmenemo ni mmene nkhani zake zikuyendera. Teka tumwe ndi maganizo pa nkhani imeneyi pamene tunazona kuti anthu ogwira ntchito ku Mwanza pa chipatala chachikulu kumeneko ali under scrutiny after atadimanda ndalama yokwana 100,000 malayo kwacha kuchokera kwa patient amene anali wa maternity ndi kumapiro wake zapezeka zona kuti mzimayi amene waluza mwana amene amayembekezera. Ngati maganizo amene alipo mutha kufotokoza comment section koma tikamapereka tikumbukirenso kulemekeza maganizo anzathu. Musaiwale panga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Online News 18 kuti nkhani zambiri zikamachitika ndikuti zitha kufikirani mosavuta.